Awak ko samo jo layang-layang ka naiak ko nyo, Pak. Layang-layang atau alang-alang di urang kampuang awak namonyo alang-alang. Apo mangko bisanyo naiak? Partamo sakali dulu bingkainyo balan. Ya kan? Sasudah tu karatehnyo rancak. Sudah tu tarajunyo tapek. Sudah tu banangnyo panjang. Sudah tu ado angin nan ka manabangan. Sudah tu ado urang ka maanjuangan. Ha, tu, Pak. Tu mangko calon legislatif ko, "Pilihlah saya akan melakukan perubahan." Jadi awak nan ka maanjuangnyo itu. Kok indak manampiak layang-layang tu, Pak. Iya kan? Ha, ini, Bapak-bapak. Labiah-labiah kaum muslimin, awak ka jadi itu tu harus ado ampek T. Takah, tokoh, talen, tageh, toke. Ya Allah, ya Tuhan. Ni kalau pitih ndak ado, jan sato lah. Iko bitu sajo. Nah, ini, Bapak-bapak, Ibu. Baa layang-layang, kalau ado angin banang panjang, urang manjuang nado, karateh rancak, bingkai balan, taraju tapek, tagak talinyo, Pak. Tapi suatu saat, bombak barantu, angin baseru, guruah patuih barantam-rantam, ujan turun kilek lah tibo, oleanglah kapa di lautan, tibo angin limbubu, karateh cabiak, bingkai patah, ikua diparotai urang, banang putuih. Ha, ini ndak bisa dimitulah lah. Aja itulah kehidupan kita di dunia ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah dimatikannya. Alhamdulillah, pada setiap diri kita itu telah berlaku siang dan malam sepanjang usia kita. Saya dimatikan malam, dibangunkan pagi, itu sudah 71 tahun. Kapan batasnya usia ini berakhir, itu tidak akan pernah kita ketahui. Cuma yang bisa kita ketahui tanda-tandanya. Pertama, abuak nan itam lah baubah jadi uban nan batabua. Duduak nan biaso basimpuah kini lah maunjua. Kulik nan bariaso tagang kini lah baransua kandua. Gigi nan arek tagok kini lah gugua. Malah ado nan tamakan bubua se lai. Kacang goreng ndak bisa lai, kacang tojin ndak bisa lai, tulang ayam ndak talok lai. Malah percuma se mambuek rumah batingkek. Baitu, sambayang se lah di ateh kurisi. Jadi, nan mudo-mudo kok nak mambuek rumah kamar gadang, buek se di bawah, ndak usah batingkek tu lai. Beko jin se nan munyi di ateh tu nyo. Ndak talok lai. Jadi, kalau ada jamaah Masjid Al-Ikhlas nan barumah batingkek, jua se lah lai, agiahan pitihnyo ka rumah tahfiz. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, iyo, kan? Ha, iyo. Tu dibuek se rumah randah lai. Untuak tampek tingga awak baduo. Nyo acok awak pulang pokok se lah gaek ko, Pak. Iya kan? Saya membaca keluhan Pak Habibie ketika telah sakit. "Kalau tahulah saya begini, saya tidak akan membuat kapal terbang. Saya akan mendalami agama saja." Iya kan? Ah, ini kan jadi pelajaran bagi kita. Lai sehat se Bapak, Ibu-ibu? Lai, tapi nanti mati jo caliaklah. Ya, sebab kita sudah melatih itu. Bangun, kita hidup kembali, besok malam tidur lagi. Ah, kenapa Allah menyamakan kematian itu sama dengan tidur? "Huwallazi yatawaffakum fil lail, summa jarahtum fin nahar." Allah yang mewafatkan kamu malam dan mengetahui kegiatanmu di siang hari. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, walaupun urang lalok tu labiah gadang angoknyo dari urang duduak. Iyo, Pak. Ambo kalau pulang mangaji dulu, maso ibu masih ado, tu ambo pakai kunci sorang, Pak. Ibu manjago ninyo. Labiah kalau mangaji duo kali malam tu, sudah magrib jo sudah isya. Ah, ibu lah lalok tu. Ambo buka se kunci sorang. Sabab ibu tu ibo lo jo ambo. Kalau ujan-ujan ari ka pai mangaji tu, jan pai jo lai dah. Dulu kan jo motor se pai kutiko agak mudo. Ah, tu tagaknyo di pintu tu mancaliak ambo jo bajalan bamantel tu. Mungkin nyo sadang bapantun mungkin. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Ah, kini urang tu nan tak ado lai. Lah maningga. Para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, begitulah kehidupan di dunia ini. Ada saat kita bertemu dan ada saat kita berpisah. Ada kita kadang-kadang gembira dan kemudian ada suatu saat kita bersedih. Itulah kehidupan di dunia ini. Ya kan? Musibah dan nikmat saling berganti. Tapi orang banyak, bapak-bapak yang terhormat, lulus diuji dengan musibah yang kurang mengenakkan. Tapi banyak orang tak tahu dia sedang diuji dengan pangkat dan kedudukan dan kekayaan. Jadi, bapak nama nang kayo, Pak, tu ujian Allah, Mak. Hati-hatilah. Ya kan? Hati-hati. Orang banyak lulus ujian Allah ini kalau diuji dengan yang kurang mengenakkan. Tapi tidak pernah orang kaya bertutur kata, "Sahabatku, ya, ambo sadang diuji nah dek Allah. Bah, toko ambo dari ciek lah 10, bini ambo dari duo lah ampek." Ya kan? Sadang diuji nah ambo dek Allah. Ndak ada orang menyebut seperti itu. Padahal hidup ini semuanya ujian. Awak ko samo jo layang-layang ka naiak ko nyo, Pak. Layang-layang atau alang-alang di urang kampuang awak namonyo alang-alang. Apo mangko bisanyo naiak? Partamo sakali dulu bingkainyo balan. Ya kan? Sasudah tu karatehnyo rancak. Sudah tu tarajunyo tapek. Sudah tu banangnyo panjang. Sudah tu ado angin nan ka manabangan. Sudah tu ado urang ka maanjuangan. Ha, tu, Pak. Tu mangko calon legislatif ko, "Pilihlah saya akan melakukan perubahan." Jadi awak nan ka maanjuangnyo itu. Ko indak manampiak layang-layang tu, Pak. Iya kan? Ha, ini, bapak-bapak. Labiah-labiah kaum muslimin, awak ka jadi itu tu harus ado ampek T. Takah, tokoh, talen, tageh, toke. Ya Allah, ya Tuhan. Ni kalau pitih ndak ado, jan sato lah. Iko bitu sajo. Nah, ini, bapak-bapak, ibu. Baa layang-layang, kalau ado angin banang panjang, urang manjuang nado, karateh rancak, bingkai balan, taraju tapek, tagak talinyo, Pak. Tapi suatu saat, bombak barantuang, angin baseru, guruah patuih barantam-rantam, ujan turun kilek lah tibo, oleanglah kapa di lautan, tibo angin limbubu, karateh cabiak, bingkai patah, ikua diparotai urang, banang putuih. Ha, ini ndak bisa dibitul lah. Ha, itulah kehidupan kita di dunia ini. Makanya kaum muslimin, jangan terlalu gembira dengan apa yang cukup dan jangan terlalu bersedih dengan musibah. Siang dan malam akan bertukar, musibah dan nikmat silih berganti. Semoga Allah menjadikan kita orang yang istiqamah, menghadapi segala macam keadaan selama kita hidup ini. Amin. Amin. Lai sehat sajo, Pak-pak, Ibu-ibu, yo? Ulang jo lah tanyo baliak, yo. Ha, yo kan? Ado lo urang batanyo, Pak, lai sehat sajo, Pak? Nyo baitu tunjuaknyo. Tagak lampu sonta, yo. Nyo resek saku sado. Ah, sakik sado macam. Dari saku di ateh ko, sampai saku balakang, sampai saku rusuak. Jadi, ruponyo dinyo nan sehat tu banyak pitih. Sehat yang pertama itu sehat jasmani dan sehat rohani. Itulah sehat yang merupakan nikmat. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan, pantun protokol tadi alun babaleh. Ayam goreng restoran Sinjai, rancak jambatan Suramadu. Kalau jadwal lai sasuai, subuah kini kito batamu. Walaupun lah lamo mancaliak di YouTube, kini tibo na urangnyo. Ma nan gagah jo nan di YouTube tu. Ado urang mangecek, labiah mudo ustaz nan asli ko dari YouTube tu lai. Itu kato urang. Tapi ambo ndak picayo. Ustaz nan di YouTube tu umuanyo 71 yo. Nan asli ko 71 jo, cuma mungkin di YouTube tu kadang-kadang lampu ndak tarang. Ah, sahinggo samo muko ustaz tu jo pariuak. Lai takana pariuak. Lai nan batakanak di tungku tu, ah. Itu dikana juo. Suatu saat andaknyo batanak di tungku tu dilombakan, Pak. Kutiko kito memperingati hari kemerdekaan. Itu jadi catatan untuk dilanjutkanlah dek Pak RT jo Pak RW. Sampai Pak Lurah. Bab itu, bisa-bisa anak ibu sebagai urang Minang nanti ndak tantu dinyo lai tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Dek pandai urang batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Sabab urang kini batanak lah di dindiang sajo. Iyo kan? Ndak ado pariuak itam lai. Iyo kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi, sakali-sakali diadokan lo lomba batanak di nasinyo ge kamek, Pak, tanak di tungku tu. Iyo mano? Kalau di rice cooker ko labiah dari 6 jam nyo kuniang. Hanyo makan di listrik tu. Iyo kan? Lado nan bagiliang jo batu lado tu, ah, labiah kamek rasonyo dari lado nan jo blender. Kalau jo batu lado tu, ah, sagalo dapek. Ladonyo tambah kamek, makannyo awak bisa zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kalau jo blender tu, baa mairiangnyo jo zikir tu nyo itu. Ndak tairiang ni lidah awak tu, nak. Iyo kan? Sadonyo kini RR. Iyo kan? Pembersihan karpet, vacuum cleaner. Untuak batanak, rice cooker. Paangek-angek ensel, magic jar. Pangocok talua, mixer. Panggiliang lado, blender. Suami nan gadang karengkang, buser. Buruak sarengeh, saketek berang. Dingin nasi berang jo, angek bana nasi berang jo, padeh samalado berang jo. Atau buser namonyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, apa curito kito pagi ko? Kaum muslimin, kokolah tahun-tahun politik. Itulah banyak baliho nan tagak. Tapi ambo ingin batanyo ka jamaah pagi ko, lai buliah? A bedanyo baliho ustad jo baliho caleg? Kalau caleg, Pak, tu inyo nan mambuek baliho tu, kalua pitih tu, di ma ka nyo pasang. Baupah lo urang mamasangnyo, bali lo kayu ka tonggaknyo. Kalau ustad mangirim foto sajo, Pak. Ma nan rancak jadi ustad? Nah, nah, baserak-serak baliho ambo siko. Ndak ado pitih ambo kalua sasennyo tu. Ndak ado, ado macam-macam komentarnyo. Babuek anggala ambo sacukuik-cukuiknyo, Ristawardi Datuak Marajo nan batungkek ameh. Kalau iyo ado tungkek ameh tu, Pak, tungkek kan satinggi apo, Pak? Iyo kan? Tonggak, ape, Pak? Ah, dari ameh sado bara bareknyo. Kalau ketek tu lamah patahnyo. Anyo bao tungkek tu ilia mudiak pai mangaji, ndak ka aman tu. Iyo kan? Ndak tahu urang baso ameh nyo rampok. Tapi mungkin saja seorang penghulu yang diberi gelar batungkek ameh, ya kan? Ini mungkin suatu sindiran. Ya kan? Dalam masalah agama, penghulu ini bisa jadi panutan. Masalah adatnyo bisa ditiru. Karano hukum nan nyo latakan tu hukum nan rancak, malatakan sesuatu di tampeknyo. Bab itu, nyo pangulu, pangulu tu pangka jo ulu. Jadi, nan ka dipacik dek anak kamanakan ulunyo. Kalau mato dipacik, luko tangan. Ah, mungkin kebijakan-kebijakan yang dilakukan oleh seorang datuak, ya kan? Ah, ini dicontohkan nan batungkek ameh, nan bapayuang ameh, nan bakendi ameh. Nah, ado gala urang Sutarajo Intan, karajo mojek. Ndak sasuai. Sutan di Langik naiak patabang tu ndak pernah. Jan lai ka pai ka langik, lalu pernah naiak patabang. Kan? Rajo di awan, ya Allah, ya Tuhan. Itulah gelar-gelar orang Minang, Pak. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, tapi gelar apa saja tidak berlaku di kartu penduduk. Ado urang di kampuang ambo dulu, Pak, kamanakannyo sudah baralek badatuak, inyo dapek gala angku. Tu nyo nyapik kartu penduduk ka kantua camaik. Ambo lah angku, Pak, bah, ndak basurekan. Sangkek tu presiden Pak SBY, iya kan? Ndeh, ndak tahu Pak SBY tu doh, Pak. Nan tahu Pak SBY tu namo apak nan asli diagiah dek urang gaek apak. Sarupo ambo di kartu penduduk, Pak, Ristawardi, ndak ado sambuangnyo lai. Namo tu se bamasalah jo lai. Lai tahu, Pak, masalah namo ambo? Ha. Urang PLN kalau lah mambayia lampu ambo, kan ado karateh keteknyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi," cek. Sajaleh ko ambo jantan nah. Limo kali urang padusi baranak dek ambo. Ya kan? Ah, nyonya keceknyo kan. Lah ambo suruah mandelete, ndak nyo delete sampai kini. Tatap karateh tu Nyonya Ristawardi. Padohal namo ambo ko rancak namo, Pak. Ah, rancaknyo. Kecek urang, Pak, kecek urang gaek ambo. R tu rukun. Is, istiqamah. Ta, tawaduak. Wa, warak. Ya kan? Di, dinamis. Kali rancak namo ambo tu. Ya kan? Apa dinamisnyo namo, Pak Ustaz? Ha. Ambo curito niko lai ndak baa, Pak. Ambo masuak karajo di PT Semen Padang. Itu kalau dicaliak data ambo di personalia, Ristawardi Pendidikan Baca Tulis. Kalau itu pendidikan, lai ado ijazah tu. Jadi, baa mangko bisa Ustaz masuak karajo? Karano sinan tu karajo sakasa. Semen tu kan dikirim dari pabrik ka Taluak Bayua jo lori. Ditransitkan dulu di gudang, menunggu kapa. Nah, jadi ambo semen turun dari lori tu, ditagakan urang di ateh steleng, tu sorang urangnyo, kami tukang jujuang di bawah 15 urang. Si Minangek tu, Pak. Bab itu tu. Disusun di gudang tu, kalau kapa ndak kunjuang tibo jo, sampai 30 lenggeknyo tu. Janjangnyo lansuang semen tu. Kaum muslimin, kalau lori tu indak rusak, jalan se salamo 8 jam, itu 380 karuang kito jujuang semen salamo 8 jam. Sudah karajo tu, Pak, nyo imbau dek urang. Di, ndak bisa maengong lihia tu, Pak. Diputa jo badan-badan. Sakik. Baa mangko batahan, Ustaz, karajo itu? Ambo di rumah, Pak, sajak baparak lado, sampai baparak kapelo, taruih baparak pisang, baparak kulik manih, taruih baladang timbakau, lah diaja dek urang gaek. Tapi mungkin Allah kutiko tu, kaum muslimin, sadang mauji awak. Satiok nan ditanam tu lah ditiru urang. Ba urang mananam tu mangkonyo barasil, kan? Lah dicontohan ka nan sudah, lah dituahan ka nan manang. Ya. Para jamaah, mungkin alun Allah mentakdirkan kutiko itu. Kalau urang batanam lado, batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun kalua bungo putiah co bintang timua. Bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, harago tatakok di nan maha. Duo kali ambiak, dapek Toyota Kijang. Tibo di awak, lai babuah lado ko lai. Iya kan? Para jamaah kaum muslimin, babuahnyo gak duo jo tigo, nan rancak panjang-panjang tu, lado tu nan rancak panjang-panjang, Pak. Atunyo bantuak kapindiang tu lai. Pendek, baguluang ka ateh. Pucuaknyo masiak, ureknyo tacabuik, batangnyo masiak. Utang alun tabayia ka Kak Ude untuak mambali pupuak. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Co itulah nasib kutiko tu baru. Lai ibu catat pantun tu. Jan mangango se. Catat. Ya kan? Nah. Ya kan? Nah, tu. Kaum muslimin, tu mungkin bisikan-bisikan urang gaek malalok awak ketek dulu, eh. Urang gaek awak kalau lalok, Pak, kan bapantun. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang dahulu, di rumah paguno balun. Ini mungkin motivasinya, ya. Dan apa yang dibaca itu, yang baik-baik itu merupakan permulaan dari doa. Digarakkanlah langkah ko pai ka Padang, ko indak kan ampia nu du. Lai takana baso itu? Ampia nu du. Ya kan? Dakek. Dari Baso ka Padang sampai kini 25 ribu si oto. Asa ado pitih 25 ribu dalam saku, pulanglah kampuang. Dari Padang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, dapek lah ambo karajo di pabrik rotan. Ah, tu duduak-duduak di lapau. Waang yo urang darek je. Urang Padang ko bitu, Pak. Padahal inyo ndak ado jo mambuek rumah di lauik tu, di tanah jo mambuek rumah. Ah, urang darek. Iyo. Di pabrik rotan ang karajo, yo? Iyo, Pak. Rotan tu ndak lamo punah. Ko di gudang ko urang manarimo karajo, urang siko ndak amuah karajo itu, urang karajo barek. Kalau amuah ang karajo di gudang, Pak, ambo bisiakan ka kapalonyo, nyo maambiak bareh taruih jo ambo. Urang ko mangaleh. Bapak-bapak yang terhormat, waang karajo ndak bapaneh doh dalam gudang, cuma mangkek semen. Pabilo karang putiah tu ka abih dah tu? Ha, sampai kini, Pak, gak 200 taun lai ndak ka abih bahannyo tu. Ha, tu mangkonyo kaum muslimin nyo jadian dek urang kini semen Indonesia. Sabab pabrik-pabrik lain lah banyak bahan ko ndak ado. Hanyo gabuang sadonyo. Ah, bahan mantah dari PT Semen Padang. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, baa kondisi karajo Ustaz sinan? Ka Bukiktinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Ha, tu. Tu kondisi. Tapi sakali 15 hari, gaji 6.900, Pak. Awak tenaga harian lepas namonyo. Alun karyawan tetap. Alun pernah ambo mancaliak di Baso, Pak, pitih 6.900 itu ka tangan ambo. Alun pernah. Atu angko ambo batahan karajo barek. Bisa lo mambantu uang sakolah adiak. Adiak ambo tu agak pintar dari ambo, Pak. Kalau ambo tu tak mangkanyo. Labiah-labiah kalau lah matematik, ambo lah lalok sajo. Ado. Yo gak tamasuak utak talua, utak ambo makin diangekan nyo baku. Kalau urang nan pintar tu makin diangekan utaknyo utak minyak, jalang. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah yang terhormat, kaum muslimin yang saya muliakan, akhirnya saya diangkat jadi karyawan, ya kan? Dan pekerjaan mangkek singin tu habis tahun 79 karano ado pabrik baru. Namonyo Indaruang Duo. Di-training-anlah kami, dapeklah anak nan baca tulis ko training pengenalan pabrik. Nah, karajolah ambo di pabrik. Dek ijazah ndak ado, ambo ditempatkan di cleaning service. Ha, ini, Pak. Bahaso Inggrisnyo kan rancak tu. Bahaso awaknyo tukang campakan sarok. Ha. Tapi ambo lah karyawan tatap. Ya kan? Tahun 82 ambo masuak kader mubalig melalui dewan masjid. Ya kan? Sia nan manyuruah anak KKN. Kami latihan di musajik untuak jadi mubalig, wah, ado anak KKN. Da, ko Uda babakat mah Da. Masuaknah lah Uda kader. Dapek nanti sertifikat dari dewan masjid. Hanyo antaan kami ka sinan. Latihanlah kami di dewan masjid tu salamo 9 bulan, hari Akad sajo. Ndak mangganggu pekerjaan. Iya kan? Nah, target ambo jadi mubalig tu, kok indak datang katib di tampek ambo, ambo bisa manggantian. Iya kan? Karano ambo punyo dasar sekolah di pesantren. Tapi kecek Allah indak. Ristawardi, waang ndak itu sado. Ka den jadian bana waang sabagai mubalig. Iyo, Pak. Tahun 83 tu ambo lah viral di Kota Padang. 86, 87 lah pai ka Bukittinggi. Lah gaek konyo masuak urang ka video. Viral di seluruh dunia. Urang manalepon ambo ko ndak dari Pekanbaru sajo, Pak. Dari Melbourne, dari New York. Rupo urang Minang ko di ma sanagari adonyo, Pak. Tu mangko urang Minang ko kalau di ateh oto nyo ndak palalok doh. Iya kan? Nyo caliak kalua tu, ko rancak manggaleh sate tu. Kaum muslimin, dek pandai mangaji-ngaji tu, ambo lah karajo di pabrik tu. Para jamaah, dulu kan ado klub bola di Semen Padang ko. Tanamo lu mah, Pak. Ya kan, acok manang tu. Jadi, pembina rohani ko di PT Semen Padang, Buya Haji Suyuti Khattab, ulama dari Kota Padang. Beliau tu, kaum muslimin yang terhormat, sekolah dulu di Kulliyatul Mubalighin Padang Panjang. Jadi, Buya ko pai mairiangan urang main bola, kalua ka Thailand. Ha, sabab ketua main bola tu tamasuak urang Siak juo, Pak. Hanyo bawa Buya ko untuak manyemangati dengan pangajian tu. Ha. Jadi, maninggalah kumandan. Ha, eselon 2, Pak. Buya ko ndak do. Kito minta tolong ka Ustaz Ristawardi. Urang lah tahu, ambo lah mangaji-ngaji di komplek tu kan. Komplek Perumnas tu. Dijapuik urang ambo ka pabrik, ambo dinas malam, ndak ado ambo di pabrik. Ha, nyo capuik ambo ka rumah. "Ustaz, lah kami izinkan ka atasan Ustaz, pai kito tolong kami." Sadang ambo bapidato malapeh mayik tu, Pak, ya kan, dan sagalo penyelenggaraannyo kami sadonyo. Sudah tu, bapak-bapak, babisiak-bisiak lah kapalo-kapalo ko. Ya kan? Kalau kapalo ko kan banyak jatahnyo, ado iduang talatak sinan, ado mato, ado talingo, ado muncuang. Ha, tu ko kapalo tu diagiah banta, Pak. Nyo banyak jatahnyo. Jadi kalau kapalo gadang gajinyo jo awak, jan berang lo ka inyo. Tangguang jawabnyo, bah. Tapi cubo jadi kapalo tu, dek ado mato, iduang, talingo di sinan, kalau sakik salah satunyo, sakik kapalo. Sakik gigi, sakik kapalo. Sakik iduang, sakik kapalo. Sakik mato, sakik kapalo. Ha, jadi apak nan jadi kapalo, hormati lo anak buah. Lai tadanga dek apak tu? Lai. Bara na ka hebat kapalo, Pak. Kalau ndak nyo antaan di kaki ka WC, bapetai cirik apak tu di sarawa. Ya kan? Jadi kita ini seperti tubuh ini, saling, ndak ada kita yang berhasil sendiri. Bahaso Pariamannyo teamwork. Itu bahaso Pariaman. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, sia ustaz tu, tu tadanga dek awak bisiak-bisiak kapalo tu. Ustaz tu karyawan awak tu mah, Pak. Di ma karajo? Nyo di pabrik karajo. Ah, karajonyo? Manyampak sarok, Pak. Manuka minyak kumuah. Ah, ndak bisa dipadianyo sinan. Pindahnyo ka kantua, dipabawoan jo Buya Suyuti Khattab. Di kalau awak dipindahkan, Pak, tu mudah proses. Tapi kalau awak minta pindah, Ang dahulu bajanji ditempatkan di mana mau bekerja, ditempatkan sesuai dengan peraturan perusahaan. Kini bang ko mintak pindah. Nah, karano awak dipindahan, lasuah sajo, Pak. Kalua mutasi. Pindah ka personalia. Ya kan? Satahun di sinan diimbau dek kapalo gadang eselon satu. "Buya, ka kantua ambo sabanta." "Jadi, Pak." Nyo Arab, Pak. Katurunan Arab, pi Jawa. Namonyo Tarik Abudan. Bapak Tarik Abudan. "Buya, Buya bang ko bisa jadi Buya je." Baru itu, Pak, ko ambo mamacik file Buya, Buya ndak sekolah doh baca tulisnyo, cik. Ambo masuak karajo di gudang Bukik Putuih dulu, Pak. Tahun 74, Pak, lah kelas bara, ambo kelas 1 SMA baru, cik. Ambo lah mangkek simin. Jadi ndak paralu ijazah doh, Pak. Malah malamar se lah karajo sabulan. Iyo itu, Pak. Karajo lah agak sabulan ko lo, kecek kapalo tu. Kalau ndak lari ang beko, buek lah lamaran, cek. Karajo ko barek. Ni lah sabulan karajo, lah duo kali ambo gajian. Gadang ati ambo, Pak. Dapek gaji tu. Iya kan? Ah, baru malamar. Lai ndak baa, ndak baa doh, Pak. Taruih ambo karajo, cek. Ah, lamar lah. Buek lah lamaran. Ah, tu. Jadi akhirnya ambo lai sekolah, Pak. Sekolah di pesantren. Tapi ijazah ambo tu swasta, Pak. Buya kan ndak malamar karajo, cek. Buya lah karyawan tatap, walaupun pangkaik randah, cek. Japuiklah ijazah Buya tu, masuakan ka kantua awak, cek. Kalau Buya baca tulis ko, baa kecek kami ka manaiakan pangkaik Buya. Ko lah 8 tahun pangkaik Buya ndak ado naiak. Ambo ndak tahu tu doh, Pak. Baa mangko ndak tahu, itulah eloknyo awak ndak tahu itu. Iya kan? Ambo lah banyak dipanggia urang mangaji ko tu, dapek jo amplop. Diketek nah gaji tu ndak baa se dek ambo lah. Iya kan? Ha. Kadang-kadang banyak pitih dapek mangaji ko dari gaji tu. Iya kan? Ha. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, japuiklah ijazah tu. Disederajatkan jo PGA. Ah, masuaklah ijazah ambo tu tahun 90. Ah, sudah tu, Pak, barubah lai. Sakali 3 tahun naiak grade. Sampai juo ambo nan jadi kapalo eselon 4. Kapalo konseling urusan rohani. Konseling rohani. Dahulu jolong masuak kapalo bagian kasimin. Akan iyo lai dinamis ambo tu. Kan ku carito masalah namo tadi kan. Berkembang. Ah, kauntuangan awak jadi kapalo tu, Pak, walaupun 4 tahun ambo jadi kapalo tu nyo. Gaji pokok awak gadang, grade samo itu ajo kawan. Ambo grade 10, kawan grade 10, tapi nyo pelaksananyo. Tu jauah beda gaji pokok. Atu mangko urang ingin jadi kapalo, rajinnyo karajo. Taat beribadah. Jadi nasib ambo ko samo jo aia turun gunuang, Pak. Iya kan? Baitu-baitu keloknyo bantuak sarasah. Kadang-kadang janiahnyo ditimpo paneh bakilek. Tibo di bawahnyo campakan urang anjiang mati. Tapi dek tabah akienyo tibo jo di muaro. Ndak ciek-ciek doh, Pak. 3 tahun sinan, dapek karyawan teladan. Hadiahnyo pai haji. Walaupun diimbau urang Haji Bidin, haji biaya dinas. Akan iyo lai dinamis. Iko ambo curitoan, kok ado nan mudo datang pagi. Kok ado kito gagal, nak, itu alun gagal. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Iya kan? Jadi, kok lah gagal bapacaran, ibu-ibu? Tapi ndak ado nan ka bapacaran ko deh. Urang lah balaki tu. Jan cubo-cubo bapacaran sambia balaki, ndak, ibu-ibu muda. Tanayo rumah tangga awak, lai dapek dek ibu pantunnyo. Dari balanti ka painan itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran itu nan gadang sansaronyo. Cubolah ko indak. Iya kan? Ha. Jadi setia sajolah kito barumah tanggo. Berhasilnya kita di masyarakat, pangkanyo berhasil di rumah tanggo. Itu. Kalau di dalam Al-Quran, kapalo keluarga tu disuruh dek Allah, "Ibda' binafsik," mulailah dari dirimu. Setelah itu, bapasan ke keluargamu. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Itu kepala rumah tangga tu, Pak. Jadi kito kepala rumah tangga ko barek baban, Pak. Urang padusi, Pak. Istri awak. Misalnya kita taat beragama, ya kan? Untuk diri kita, tapi istri kita ndak diberi petunjuk. Misalnyo nyo ndak pandai mangaji tu, ndak ado kegiatan awak, baa nyo nak pandai mangaji. Ya kan? Baitu juo anak-anak kito, ndak kito didik dengan Islam. Taat bana kito baagamo, Pak, nanti kita dituntut di akhirat. Ya kan? Suami ambo tu juo taat. Tapi ambo ndak pandai mangaji, ndak ado nyo sarahan ka guru, ndak ado nyo imbau guru privat. Nyo padia se ambo tu, ko ndak pandai sumbayang, ya Allah. Sebab ketika kita menikah, kan baitu kecek calon mintuo awak ka awak. "Ai Badu," iyo, Pak. "Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku, namanya si Badi, dengan mahar seperangkat alat salat tunai. Saya terima menikah anak bapak si Badi dengan maharnya seperangkat alat salat tunai." Itu tangguang jawab salamo ko dari pundak mintuo pindah ka awak, lahia batin. Ini, Pak. Jadi, tanggung jawab kita sebagai suami kepala rumah tangga ini berat. Jangan diabaikan itu. Nah. Tapi kalau ibu-ibu, ya kan, nyo taat, apak ndak sembahyang, apak ndak puaso, pampok, pajudi, palarian bini urang. Kan doso-doso gadang tu. Ibu-ibu ndak akan bertanggung jawab dengan itu. Jadi rancak sabananyo jadi urang padusi leh, jadi laki-laki. Tapi untuk kelangsungan hidup manusia di dunia ini, samo-samo rancak. Atau mangko ibu sadang basandiang sudah nikah dulu, nyo pantuni dek tukang sambah. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Begitu kita suami istri tu. Ya kan? Suami berhasil ditunjang istri. Istri bersemangat diajari oleh suami. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kalau ado tabiang, ndak ka runtuah aua. Kalau ado aua, ndak ka taban tabiang. Iya. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, untuk mempertahankan agar anak kita ndak keluar dari akidah Islam ini, ya, perbaikilah hubungan suami istri, binalah rumah tangga. Bu, mungkin ibu lah mandanga iko di HP, di YouTube, tapi ambo ulang lah pagi ko, ndak baa doh. Buruang puyuah gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Ha. Dek ek, ek sajo tu kan. Nan jarinyo ndak ampek doh, Pak. Tigo. Tu mangko puyuah tu ndak barani mambuek sarang di batang kayu. Kan nyo banso buruang tu. Bisa tabang. Tabangnyo tu samo jo pesawat dari Padang ka Pekanbaru sajo. Ha, sekitar tu, lapas landas, naik, turun baliak. Ya kan? Nah, samo jo itu tabang puyuah. Ba mangko inyo ndak di ateh kayu mambuek sarang, jarinyo tigo. Enggok tu mancakam, tabang manumpu. Ba inyo ka manumpu jo ka mancakam, jarinyo tigonyo. Ah, alah sudah ciek tu ah. Sekarang, ba mangko badannyo ketek, ba mangko jarinyo tigo, ba mangko ikuanyo pendek, lai tahu ibu sababnyo? Nyo puyuah ko ka ibu ambo tanyo, kan? Lai tahu ibu sababnyo? Karano nyo ndak dapek asuhan nan rancak dari induaknyo. Dari induaknyo nan batalua tu. Ndak tapaliaro di induaknyo tu. Bab itu, nan induak puyuah ko, Pak, kalau lah sudah batalua, taluanyo ganjia tu. Kalau ndak tigo, limo, kalau ndak limo, tujuah, kalau ndak tujuah, sambilan. Ah, sudah talua tu, nyo ndak minta izin ka suaminyo, ilang sajo. Alah itu sakecek puyuah jantan ko di pamatang. Kama lah bini den tadi, ari paujan talua ndak nyo arami, pilo ka jadi anak. Rupo apak puyuah ko barati mulia, Pak. Jadi apak kok ka jadi apak, tirulah apak puyuah. Ya kan? Mulia atinyo. Ba mulianyo, "Ya Allah, beri saya kekuatan, beri saya ketabahan, ya Allah. Walaupun bini ambo ndak ado, talua ko kalua dari paruiknyo, kan karano karajo kami baduo. Ya Allah, izinkan ambo maarami talua ko, ya Allah." Maarami talua ko, 21 ari. Sambia maaram nyo imbau jo bininyo, Pak. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Jadi kalau apak ka ladang, tadanga bunyi puyuah itu, tu puyuah jantan tu. Kalau puyuah batino, baitu se bunyinyo. Cukur. Cukur. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, nyo arami talua tu, nyo imbau jo bininyo. Lai pulang bininyo? Indak. Sampai talua manateh, lah jadi anak. Lah baraja lo anak puyuah ko tabang saketek-saketek. Iya kan? Batanyonyo, "Pak, awak lah caliak buruang lain, Pak? Ado mama? Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah, Nak, amak ang ilang, ndak tantu rimbonyo. Mati ndak jaleh kubuanyo, Nak, kama ka ayah cari." Ndak ibo ibu mandanga ratok apak puyuah tu? Tu mangko jan jadi induak puyuah, Ibu. Lai tadanga dek ibu tu? Iya kan? Kama induak puyuah tu, Ustaz? Tu itu lai. Mancari laki lo cek lai yo gata. Lah ado lakinyo, laki je lah. Iya kan? Alah batalua lo jo laki nan cek lai tu, konyo lari lah. Yo ndak sege parangai. Ndak sege saketek lah. Pak, apak kan lai baladang-ladang, ketek-ketek jo, walaupun tingga di Pekanbaru. Indak malapeh-lapeh urang baladang, kan? Kalau basuo dek apak induak puyuah tu dalam ladang, dabiah sajo lah. Nyo gilo balaki panjang. Iya kan? Jadi, kalau ibu rumah tangga ndak beres parangainyo, ibu itulah orang yang telaten. Tapi itu yang tidak memperhatikan, maka anaknya akan teraniaya. Nah, tadi nan salah induak puyuah. Nah, kini untuak apak-apak lai. Apak dek galak-galak panjang. Mancaliak induak-induak, ya kan? Supaya rumah tangga kita aman, anak-anak kita terdidik dengan baik, ya kan? Dia selalu menjalankan perintah Allah, jadilah kito apak yang setia di rumah tangga. Jan jadi apak ayam. Cubolah apak caliak ayam jantan kalau kalua dari kandang manganyo lo. Bakukuak lo. Kukuaknyo rancak, Pak. Ku, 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 u, u, u. Iya kan? Terpesona ayam batino. Lah kaluanyo nyo kirai kapak tu. Bulu kapaknyo bakilek, ranggah tinggi, ya kan? Di siko ado gajembeang pakai warna putiah, susuahnyo runciang, kukuak balenggek. Yo gagah ayam jantan ko, Pak. Samo jo apak ko. Dek nyo ka manyampaian hajatnyo ka ayam batino ko, dapek jaguang ciek, Pak. Padahal paruiknyo ndak baisi tu doh. Hanyo imbau ayam batino. Ayam batino dek ayam jantan ko yo gagah lah mandakek sakasinan. Hanyo gareseh duo kali lah. Cir. Cir. Ayam batino ko lah marokok. Ndak malapor ka Pak Kual. Alah nyo sampai hajatnyo, lamo-lamo tu batalua. Sampai bima bapak ayam ko sayang ka bininyo, Pak? Sampai maram. Bab itu, ayam batino kalau lah maram, tubuahnyo lah baamo, bulunyo lah rarak, badan lah kuruih. Ndak pulang-pulang ayam jantan ko. Cubolah Apak batanyo ka ayam jantan tu, biko pulang. Lai pulangnyo ka rumah bini ang sadang maram. Ndak nyo caliak-caliak bini ko doh. Mujua induak ayam ko lai saba lo samo jo Pak Puyuah tadi. Nyo aram isi talua. "Ya Allah, tolonglah saya. Manatehlah talua ambo ko sadonyo." Kiro iyo manateh. Basobok di simpang tigo suaminyo. Ya kan? Anak ko lah agak gadang ko. Nyo lah batanyo lo di ma apanyo. Ah, basobok simpang tigo tu. "Da, ambo ndak pandandam doh, Da. Pulanglah Uda baliak. Anak awak gagah-gagah sarupo Uda ko sadonyo. Samo kito kakehan anak ko baduo yo, Da, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak. Kito carian anak baduo yo, Da," nan kecek ayam batino. Kan ndak pandandamnyo tu doh. Ya kan? Inginnyo berbaik kembali. Tapi ayam jantan ko kurang aja. Bia ayam jantan Pekanbaru, ayam jantan di Bukittinggi, samo sajo parangai. Ya kan? Nyo jawab sajo kecek bininyo ko jo pantun rabab pasisia. Ado apak-apak nan urang Pasisir Selatan? Lai dapek pantun rababnyo tu? Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Jan barang kurang aja. Ko anak 20 ikua siko ko ndak nyo caliak. Ado ndak laki-laki nan model itu? Jawablah. Ah, kok lah talonsong model itu, tobatlah baliak. Hancur rumah tangga kita. Hancur. Nah, sudah tu jan ditiru barumah tanggo sarupo itiak. Itiak ko, Pak, kalau 12 nan batino, ciek nan jantan. Di ma Ustaz tahu? Ambo balo itiak tu maso ketek. Ya kan? Ciek ko sajo itiak jantan ko nyo biai. Iyo, cek. Pian biai tu ndak mau malanjuik lai doh. Ko ndak mau lah bujang-bujang tangguang lah. Ba mangko bini itiak ko 12. Ha, kini baru ambo tahu. Kalau kito caliak itiak jantan tu, ndak yakin awaknyo bisa bini 12. Baitu, bunyinyo se antaro tadanga jo indak. Wek, wek, wek. Wek, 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 wek. Atau ngeleng-ngeleng ikuanyo lekang tu. Lepak perhatian. Kalau itiak batino, kareh suaronyo, Bu. Habis-habis urang batandu, eboh kandang tu. Ya kan? Ha, jadi itiak jantan ko tageh, Pak. Walaupun suaro lunak, tapi samangat tinggi. Lah sudah bininyo batalua, ka-12-nyo nyo tanyo, "Diak, lah sudah batalua?" "Alah, Bang." "Awak, Bang?" "Alah lo." Ha, lah salasai nyo tanyo, "Bara surang talua?" "Yo, ado nan 10, ado nan 11." "Maram lah lai." Rupo bini itiak ko palawan kasadonyo ka lakinyo. Samo muncuangnyo jo peluru Rambo. Tat, tat, tat. Bacilalek di bibia sabalah kateh. Mantiak. Ya kan? Sapayah tu deh majan talua. Ang suruah jo deh maram. Wah, ang lah maram ngaco. Ndak durako ka laki tu. Itiak jantan nyo kapalo rumah tanggo. Ya kan? Tu ndak amuah lah nyo dibituan. Ah, kalau sabananyo, itiak jantan ko kok mundurnyo saketek, inyo se maram. Pi payah tu. 12 bini, 12 surang taluanyo, ba maram itu. Ya kan? Ah, payah. Ah, jadinyo sarayo lah maram talua ko ka induak ayam. Induak ayam kok bara lo dapek fee ko lah, baram lo talua itiak. Lai manateh 3 minggu? 3 pakan? Ndak, Pak. Talua itiak ko agak taba. 5 pakan mangko manateh, lah kuruih induak ayam ko. Baitu talua manateh, ya kan? Dicaliak tamanuang induak ayam ko lamo-lamo. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, ayam dari Muaro Paneh. "Ah, tamanuang, Kak," cek. Dek awak cotok awak runciang, dinyo picak. Urang Muaro Paneh kan itu lidahnyo manyabuik T. Sajak tadi yang den tunggu, lah ndak tibo-tibo doh. Kateh lah tantak, den kawa lah tonjak. Dicubo maaja anak ko mangakeh, nyo baranang masuak aia. Co itulah ayam baranak. Katigo-tigonyo rugi, Pak. Induak itiak ndak dikenali di anaknyo, karano ndak amuah maram. Bapak itiak bitu juo. Induak ayam salah kaprah. Lamo-lamo induak itiak jo apak itiak ko kan gaek. Anak itiak tambah gadang. Dek anak ndak diabehan, ah, lah terlunta-lunta induak itiak jo apak itiak ko. Supayo nyo jan mati sajo, anyo gulai ijau dek urang. Itu sababnyo tu, Pak. Antah kok ingin lo awak nyo gulai ijau dek anak. Ah, sio-sio lah rumah tangga. Keberhasilan kita dimulai dari sini. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu, ada seorang teman saya, kalau pendidikannya rendah, dia hanya pelaksana juga dalam bekerja, tapi anaknya berhasil, saudara. Urang ka mambuek, namo tu, Pak? Ka mambuek skripsi, ya? Segala macam. Banyak urang datang ka inyo tu. Baa caro apak mandidik anak, aja. Ya kan? Ini, Pak. Katonyo ciek sajo. Anak ambo tu dulu parak siang, ambo dukuang ka surau. Baduo jo ibu. Taruih diaja baagamo. Ndak les baso Inggris, les baso Piaman, les bako Malayu sajo. Ya. Awak kan banyak nan takuik les fisika, les baso Inggris, les baso Japang. Tak diperhatikan pendidikan agama. Padahal di kubur nanti semua titel ndak akan ditanya. Ya kan? Ndak akan ditanya. Jadi kekompakan, keharmonisan suami istri akan menjadikan anaknya insya Allah berhasil dunia, berhasil akhirat. Itulah yang kita harap. Maka disebutlah anak yang seperti itu, kalau perempuan, anak salehah, kalau laki-laki, anak saleh. Jadi, sia nan ka ditiru barumah tangga, Ustaz? Kalau contoh alam nan Ustaz contohan tadi, balam, balam tiru. Balam ko kabatulan taluanyo duo nyo, Pak. Balam tu ka rancak, Pak. Rintiak-rintiak di balakang. Bulunyo ko. Iya kan? Kuku merah, paruah merah. Tu ndak pakai lipstik tu doh, Pak. Asli. Rancak balam ko. Bunyinyo tigo gayo tu. Apo mangko rancak anak balam tu? Suami istrinyo harmonis. Balam batino kalau lah mulai maram, balam jantan tu ndak nyo tinggaan bininyo, nyo unian. Nah. Ko balam tino maram, ah, lakinyo inggok siko. Beko 10 ari tu inyo lah maraso ndak lamak badan lai, ka mangirai bulu, ka minum, ka makan, ka buang aia. Dek lakinyo ado di lakang, nyo ndak paralu pakai WA doh, babisiak sajo. Dah, ado nan tasasak ka jamban. Pailah, kecek lakinyo. Anyo gantian dek lakinyo maram. Ah, tabang. Sudahnyo mangirai bulu, maminyaki bulu, iya kan? Sudah tu makan, lah istirahat, nyo baliak inggok lah lakang. 10 ari lo lakinyo ko maram. Abih ko lah ado lo nan taraso dinyo. Diak, udah kato ciek. Nyo dakeknyo tu bisiak. Anyo ganti lah dek bininyo. 21 ari manateh baganti-gantinyo maaja makan. Ah, makanan partamo tu diagiah balam ka anaknyo, Pak. Alun padi lai doh, Pak. Iya kan? Walaupun binatang tahunyo. Ah, balatuang. Nyo cari balatuang, Pak. Kan lunak tu lembut. Samo jo awak. Rato-rato awak kan banyak kalio lamak, kalio jariang. Pilih ado bayi diagiah kalio jariang. Akhianyo anak balam tu tabang, beko lah tumbuah sayoknyo, baganti-ganti lo nyo maaja tabang. Sahinggo anak balam tu rancak untuak banso buruang rancak. Ingat. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah yang terhormat, dunia sekarang ini, Pak, canggih, sesuatu bisa menyampaikan dalam waktu dekat, tapi para jemaah, dampak negatifnya banyak juga. Ah, di sinilah perlu kita, kaum muslimin, membekali anak. Membekali anak dengan agama itu syaratnya kita suami istri itu harmonis. Kalau cualu kincia awak suami istri, ko lamo padi tu jadi bareh, Bu. Jadi takana dek Ibu kincia di kampuang, baputa rodanyo jo aia tu, ah. Diantam padi ka sinan, yo kan? Lah sapakan padi ko sinan, nyo suruah di biai nyapuik lai. Di, yo, ang nyapuik padi ka kincia ko lah jadi bareh. Lah kena, deh, alun lai doh nak, bisuak lah yo. Yo kan? Abah mangko lamo bana padi jadi bareh di kincia ko. Alunyo ndak sarantak, ciek ka ateh, ciek ka bawah. Kutungkang. Bunyi kareh tu, kutungkang. Kutungkang. Ha. Ajan cualu kincia tu. Saiyo sakato lah awak taruih. Saiyo sakato, sakacak, sagamak, saayun, sapakuak, sapiliah, satariak. Tu kecek nasihat niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang. Lah masuak wakatu suruk ko, Pak? Alah. Alun? Alah. Kaum muslimin, itulah kajian kita pagi ini. Mudah-mudahan rumah tangga kita selalu bahagia dan anak-anak kita jadi anak saleh dan salehah. Kalau ado nan salah, sarong lompek, nan ambo sampaian tadi, jamaah Masjid Ikhlas, saya dimohon maafkan seikhlas-ikhlasnya. Lai diagiah maaf, ambo? Apak-apak, ibu-ibu, ndak ado nan salah. Sabab bisuak bisa sajo awak nan datang ko, Pak, ndak ado lai tungko bamaon awak. Iyo kan? Nah, bisuak basobok awak, si anu maningga, mandanga kaji patang, nan basanda di tunggak tu aja. Itu contoh sajo nyo. Baitu bana lah ajal ko kalau ka sampai. Kan iyo lagi bamaaf ambo. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.